Happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman. Ku e tabata un siman produktivo pa bo. Mi tin ku bisa ku e aña aki a kuminsá no solamente pa mi, mas skucha hopi hende ta malo, so I guess pa nan tambe. Pero e aña a kuminsá mane un tiki mane bruhá. Nos ta riba catching up. So awe mi ta back live. Mi ta kontento pa ta back live awe. Mi tin un interesting topic y interesting guest, dus mi ta excited for this conversation for sure. Y nos ta tin nos first giveaway di e aña. E ganador a bin busca su premio, mas ora nos ta post su portret tambe. Y e ta un sunscreen cual mi ta haña ta pas den e temporada aki. So danki na La Roche pa a sponsor un sunscreen pa nos por usa den eigenlijk na Aruba full aña. Pero den e temporada aki hopi di nos ta exposed mas na solo cu normal. Vooral esunnan cu ta participa den carnaval of cu ta bay wak carnaval. Dus definitely nos ta traha un post tambe about sun protection. Make sure cu bo ta check it out. Entre otro nos ta papia di importancia di reapply sunscreen. Importancia tambe di usa otro protective measures. Dus usa un pechi, un sombre. Bebe hopi awa, usa paña ku ta protective, dus pensa riba kolónan, awendia bo tin hopi paña ku ta SPF, UPF protection, bril, anyways, e ta ripití i gana mi sa, but that's what we are all about, pa nos kompartí informashon ku hopefully ta bai yuda bo make more educated choices pa bo kuida bo mes i nos kuida otro tambe. So, mi djis kier a kuminsá ku esei, danki na mi awesome sponsors, souiso La Roche. Nos lo sigui hasi giveaways durante aña. Y'all know how it works. So stay tuned. Kora follow nos riba Instagram pa bo partisipá. Sincerely dot Carolina i Zenith Talks. Pero tambe of course danki na Total ku tin un super awesome campaign awor aki tambe pa rekoudá fondo pa Mickey's Foundation. Si bo no sa nada di e campaign, make sure ku bo ta subi riba nan social media, nan Instagram i nan Facebook. Nan ta Comparti informacion pero nan tin awesome carnaval cups unda cu ora cu bo ta haci compra di esaki bo ta contribui na Mickey's Foundation. So mi ta encourage you to check it out. I love me a good give back to the community so of course so gotta check it out. Anto laga mi sa si boso a busca di boso tag us we would love to see them. Anto of course awe nos a introduce un new sponsor Pringles cu tambe tin un Valentine's Day campaign unda bo por gana un dinner for two so bai check it out riba nan Facebook page tambe anto asina wak si boso participa y gana un dinner for two. Alright without further ado un biaha mas mi kier a bisa happy Saturday mi ta contento pa ta live back. However, otro siman mi lo ta biahando pa un training, anto Dulce ta bai take over. Manera boso sa, Dulce has been with us for a couple of months como nos stagiair. Y we are very sad pasobra Dulce tin cu bai eventualmente su school bek, nos ta comprende esey. Pero Dulce tin cu bai Hulanda bek. Anto pa e motibo ey nos a dicidi di close it with a bang pa Dulce por rond af su productsnan pa locual cu ta su opdrachtnan. Anto ri Dulce ta bai take over otro siman. E ta bai papia tocante Carnival Safety cu entre otro KPA. Dus nos ta really looking forward to that episode. So otro siman Sincerely Carolina ta bai ta live but it's gonna be a Dulce take over. E siman despues di esey ta bai ta un pre-recorded episode pero nos ta bin cu informacion hopi interesante about food safety and carnival. So we got fun topics coming y mi ta spera di por ya tin boso como listeners pa boso siña algo nobo. Claro cu si awor aki bo cabi tune in bo no tin hopi tempo den auto bo por haya nos riba Facebook y YouTube di Cool FM tambe riba Sincerely Carolina. Bo por scucha nos despues ora cu bo tin tempo bo por wak nos despues ora cu bo tin tempo tambe. Y bo por haña nos riba bo favorite podcasting platform manera Spotify, Apple Podcast riba djamars. Ok, without further ado, mi ta bai laga nos gastnan introduci nan mes. Mi ta kere un di nan no ta un cara desconoci na Aruba, so mi ta bai cuminsa cu Nele. Dany, bon dia. Por ta bo por introduci bo mes personanan cu no conoce bo ainda. Ok, bon dia Carolina, danki pa invita nos y mi ta hopi contento di ta den bo programa. Ami ta Dany Boekhoudt, mihor conoci como Mango. Anto ken no conoce Dany? Well, ami ta un persona visualmente incapacita pa mas o menos diestres aña caba. Anto tambe esei a bin dor di diabetes. Anto tambe mi tin un kidney transplant ku mi ta hopi kontento ku esei. Ooh, I didn't know that. Yes. Yes, dus awokinan mi tin shete aña ku mi a haña mi transplant, anto mi ta asina contento ku bida, anto tur loke mi a pasa den dje tabata un experience no fácil, pero si mi ba bisa mi a make the best out of it, anto mi ta super feliz di ta akinan den bo programa, Carolina. Thank you so much pa accept the invitation. Mi ta lega Sari introduci su mes. Kon bai, bon dia. Mi nomber ta Sari Wernet Kelly. Mi tambe tin djes tres aña actualmente na FAVI como terapista di revalidashon. Oh wow. Anto ya, mi ta e parti di revalidashon, e parti di duna informashon, instruí, duna un tiki conseho riba e bista, ta locual ta mi tarea. Alright, awesome. Sari, mi ta sinti mane bo introduccion ba haci el kort en krachtig, which is fine, pero nos ta bay get into the nit and gritty di kico tur precies bo ta haci y bo ta haci. Pero por tal bo ta un bon caminda pa cuminsa, Dani, cu bo bo a menciona cu bo a perde bo bisa a raiz di diabetes. Mi ta kere esaki ta algo pa e hendenan por ta den e bubble di diabetes, e ta algo cu nos sa. Of por ta e hendenan ku ta den e bòbel médiko tambe por ta ta algu ku nos sa, pero tin hendenan ifo ku si nunka esaki a pasa den nan famia òf e no ta un tópiko ku ta ègt interesá nan, nan no tin yun idea ku esaki por ta parti eigenlijk di di lokual ku ta e kondishon di diabetes. Por ta bo por splika un tiki kiko esei presis kier men òf kon e ta pasa i. Por ta tambe you know what it's like pa abo como persona tambe. Ok, na mi splika un tiki over di esaki. Ya ami a haya diabetes di un edad hopi yong, di cuatro pa cinco aña. Dus mi a wordo educa hopi over di esaki, pero como mucha bo no ta pone tino ni na cuenta kico ta e consecuencianan cu ta bin despues di tempo. Anto ya mi a wòrdu lantá dor di un bon famia, anto e tabata hopi streng ku esei, pero tòg komo mucha bo tabata hasi konan stikem i skondí. Anto ya ku tempu bo a kuminsá sinti e efektonan, anto mi a kuminsá haña problema ku mi bista. Anto e tabata manera suddenly, dus a tabata manera un dia pa otro, anto despues di un karnaval si mi no ta hera, mi a kuminsá wak ku mi bista tabata bira hopi mas kla, dus e tabata bira manera mi no tabata manera focus kesinan. Loke e ora mi a haña un banda di wowo ku a para, anto mi a bai dòkter. Anto ora mi yega na dòkter, el a bisa ku mi tabatin glokoma. Dus glokoma ta preshon den wowo i tambe mi tabatin problema ku mi retina. Dus e ora mi a kuminsá na tratamentu di dòkter na yüni, anto despues di esei na òktober mi a keda kompletamente siego. Dus e tabata un trayectoria basta lihé. Anto e siguiente aña tambe mi a cuminsa dialisa. Dus e tabata manera un tras di otro. Anto mi a dialisa pa mas o menos un casi cuatro aña. Y ya, danki Dios cu awor aki nan mi tin mi transplante pa shete aña. Anto mi por bisa, ya, nos tur ta consciente di loke nos ta haci, nos actonan, pero Tin ora, ora bo ta yega na e e parti aki, tin ora bo nos ta bisa ok nos ta try to bo sa cuida bo mes mas mi mihor cu ta posibel, pero bo nunca sa kico ta bin mañana pasobra mi ta bisa hasta un hende cu ta atletico cu ta biba bon saludabel en e e ta algo ta pasa diripiente, entonces bo nunca sa cua ta e momento, anto p'esey ami ta kere bo mes ta Hopi konsiente di loke bo ta hasi, anto tambe pone tur kos den un balanse. Dus, si bo ta bai hasi algo ku no ta muchu bon pa bo salud, zòrg pa despues di esei bo hasi algo tambe ku ta bon. Dus, e ta manera give and take pa bo mes i ku bo mes tambe i di bo salud. Mi ta kere bo menshoná algo hopi importante, no? Ku den bo kaso, por ehèmpel, edat ta hunga un ròl. Mi ta kere si nos para kieto na e realidat ku muchanan òf hóbennan, even ora ku bo ta splika nan kosnan òf bo ta ripití e importansia di sierto kosnan, unda nan mente ta den nan kresementu, nan no ta wak peliger meskos ku nos komo adulto, no? Korekto. Dus mi ta kere tambe mene mene ta bisa mene e ta algu ku mene ta trigger bo pasobra mi tin ora ta bisa bo no hasié no hasié i di bo kuriosidad bo ta bai hasi e kos ku bo ta supos di no hasi. Dus mi ta kere e ta un experience ku kada un hende pasa dor di algu pa bo siña di loke bo ta pasa dor di dje. Anto mi a siña hopi di esaki. Anto mi ta bisa ya, tur hende ta bisa mare mi por tabatin e mentalidad cu mi ta tin awor akinan, mene un dies of un binti aña pasa. Pero ya, ta cosnan cu bo ta pasa den e bida, bo ta siña di nan y mi ta bisa mi no ta regret di nada cu mi a haci den bida. Pasobra di tur e kosnan ku mi a hasi, bon òf ménos bon, mi a siña hopi di dje. Enton esei ta laga mi ta e persona ku mi ta awe. Dus mi ta menen bo a bisa awor i mi ta kompletamente siego, pero asina mi ta un hende hopi positivo i hopi felis. So e ta bai a base di loke kon bo ta aseptá loke bo tin i loke bo ta brinda bo komunidat òf brinda bo mes. Anto mi ta kere nos tur por vense tur opstákulo i limitashon mi ta kere ta abo ta pone pa bo mes. Nice! Nos ta cuminsa e djasabra mainta aki riba un nota uno super positivo pero super empowering tambe. Thank you for that. You're welcome. Sari, por ta bo por splica nos un tiki di e banda di locual cu ta Favi, no? Con boso ta ervaar boso clientenan eigenlijk? Kico ta e, si bo por duna nos un idea mas o menos di boso verdeling eigenlijk di clientenan? Si, sigur cu si. Si? Well, Favi actualmente nos ta bay, e aña aki ta nos aña di celebracion. Nos ta bay cumpla, cumpli cincuenta aña di existencia. Anto den e trayecto cu, cu Favi a cuminsa manera di como un baby, awor ki el a crece como un adulto y a caba mayor, nos ta wak e cambionan pero tambe e, e aceptacion tog cu nos por mira den añanan cu a transcuri. Nos ta duna servicio na, na mucha. te ku e adulto grandi den diferente área segun e nesesidat. Nos ta traha huntu ku Wit Gele Kruis i Jeugdgezondheidszorg i mi por bisa tambe ku e komunikashon òf e samenwerking ku diferente skolnan pa menshoná APE, ipa, Ku tempu a habri porta pa nos ku awendia ya kaba nos maestranan di FAVI ta ya ta bira manera algo anual kaba ku tur tur aña eskolar nos ta bai e skolnan nos ta duna informashonnan sea na dosentenan òf sea na e diferente instansianan mi por menshoná nos ta traha bon ku eksamenburo pa menshoná den tur área ku nos ta kubri pa asina e desaroyo di e mucha di momento ke wòrdu Aangemeld den e kaso ki seka FAVE via Wit Gele Kruis of tin biaha via mayor mes of via skol, nos ta hasi nos assessment práktiko un pasobra unda ku médikamente nos no por duna informashon, nos por duna si e parti práktiko, ki ta e adaptashonnan ku e mucha mester, si ta oumento den su material, si ta èkstra tempu. Si su lesnan mester wòrdu konvertí den digital, ki ta e opshonnan ku tin i den palabrashon huntu ku e skolnan esakinan ta wòrdu realidat. Nos tin hopi bon koperashon den tur sentido riba e área aki ku pa nos ya kaba ta un adelanto kompará ku añanan anterior. Dus si nos mester bai papia di e tópiko aki binti aña pasá e no tabata tei. Dus tabata den su mínimo. Pero awor aki e ta mas frekuente i mi ta kere ku e ta habri porta tambe pa otro muchanan ku tin un otro limitashon pa e parti di inklushon ku ta keda tòg un parti di un bottleneck e ta keda e ta keda un e ta keda un un challenge. Pero esei no ke men ke ta imposibel si tur hende traha huntu i pensa huntu. Despues di e mucha a pasa den e periodo di di su basisschool of kleuterbasisschool nos ta bai mira e posibilidat tambe pa voortgezet onderwijs i einan tambe nos maestranan ta wanneer di ta a re recientemente a reeduca nan mes riba e aspecto aki pa asina nos por haya mas informacion pasobra e e mucha chikito ta bira grandi e tambe ke studia tambe ke tin su posibilidadnan di bai traha di drenta sector laboral di tin un un profesion dus esey ta nos focus hopi mas grandi cu nos kier mehora of cu nos a mehora hopi caba pero semper tin caminda pa drecha. Pa nos adultonan, Favi ta conoci den boca di pueblo cu ah si ora bo ta ciego y ora bo ta bay Favi. Dus ora cu ya no tin nada nada mas pa bo cu ya bo ta na cas cu cu ya e ora ey bo ta bay Favi pasobra e ora ey nan ta bay haci actividadnan cu bo anto bo lo bo lo ta contento. Ya Manera un berdad. cos cu ta manera un un lugar pa pasa tempo solamente, Sí, no? sí, esey ta ta e e pa añas nos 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 ta ta tin e e stempel ey. Cu nos Corecto. ta ta e e destino final. Anto cu tempo nos a cambia esey un poco y awor aki poco poco e edad ta baha y adulto e adulto ta cuminsa y a caba. desde ku e kaba su skol i el a kuminsá traha pero e por pensa ey bo sa mi tòg ke keda un tiki informá di kiko tur ta going on na FAVI mi ke keda involve mi no ke man'é bai anto despues te ora ku mi no ta mira mas anto e bin FAVI bek dus e kliente ke keda aktivo ku FAVI anto esei nos ta esei ta e kambio tambe sa antes e hoben ta bira grandi nan no ke FAVI mi no FAVI berguensa no FAVI no pero awor ta diferente awor no laga FAVI bin laga FAVI sinta ku mi huntu ku e jefrou skol dus e aseptashon serka e hoben of e mucha pa FAVI ta hopi mas grandi nos no ta wòrdu mira mas komo un Berguensa, al contrario, manera un friend, manera un hende cu ta comprende nan. Y, Y cu ta yuda boga pa mi derechonan tambe, right? Claro, e ta yuda nos y e ta, y esey ta motibonan pakico cu Favi tin cu laga saifu cu tende nos, nos stempel cu tabata pa añas eyfonan. No ta asina, nos no ta e final, nos no ta e centro di actividad so. Nos ta mas ke esei. Bèrdat, e servisio por ta di grupo ku ta esei ta lokual komunidat ta mira, pero esei ta e manera di esei ta kurason di Favi. Pasobra dor di mira e ta duna speransa tambe. Esun ku ta na kas di bisa, ai no mi tambe ke ta parti di esei. Anto bin have fun. Anto mientras ku bo ta have fun ku nos, nos ta siña bo kosnan nobo tambe. Bo ta bo no lo sinti bo bo so, bo lo haya e toolsnan ku bo mester. Entonces einan nos di Favi ke krese den nos den e proseso di ora ke mucha ta chikito di komo baby ku nos sa ku e parti mas fragil hopi biabi mayor pero ku ta oke tanten ke mucha ta hari e ta kontento e ta kome e ta e ta oke. Dus ban wak e krese i ban mira su nesesidatnan anto ban traha riba su nesesidatnan pa e adaptashon por ta na tempu. Korekto. Awo, Sari, mi ta kere, si manera bo ta menshona no, si nos wak bek hopi aña, un binti aña pasá mi mes tambe tabata den bases, por ehèmpel. Anto, si mi wak kon Aruba i mundo henter eigenlijk a desaroyá pa lokual ku ta akseptashon di diferente limitashonnan, di diferente kondishonnan, pa awor aki e ta gewoon un kambio inkreibel. Entre otro ku bo ta haña muchanan ku ta ku ta siego òf bijvoorbeeld heel slechtziende gewoon den klasnan ku otro muchanan. Antes e tabata ègt manera si e mucha tin algo ku ta diferente ku ta bai require èkstra atenshon anto òf aparatura òf whatever e no por ta kinan. Anto awor aki bo ta wak mas i mas ku e skolnan ta hasi nan bèst pero tambe ku ta para duru riba ku e p'e si e mucha su kapasidat di inteligensia ta duna pa e ta den un skol regular, e ta duna pa e por partisipá na kualkier aktividat ku un otro mucha ta partisipá, nos no ta bai kita esei for di djele. I mas i mas nos ta komprondé esei, pero ainda tin hende ku no ta kere òf ta ta surprised ora ku nan ta skucha ku un mucha siego te asta ta gewoon bai skol. Por ta bo por splika un tiki di di kon esei ta pasa i i ku e ta pasa na Aruba tambe? Anto Bibi, esei ta un great ku bo a trese dilanti, paso den e konteksto of binti aña pasá e pensamentu ora e mucha ta ta tin un limitashon ta oke nos tin bai biba na Hulanda. Dus of nos tin ku bai Merka. Dus pasobra einan tin skolnan of einan tin lugarnan special pa nan. Nos ta di pensamiento cu no, e e ta un mucha, e tin dos pia, e tin dos man, e tin orea, e no por mira, pero tin posibilidadnan y tin braille. Entonces e mucha por siña braille di chikito, nos ta cuminsa cu braille a caba di kleuter, e cuminsa cu e parti di preparatorio, y pa asina ora cu e mucha aki drenta su eerste klas, e ta mesun, eigenlijk bo bisa e tin un voorrang. So ya kaba den su preparashon, ya kaba el a sa tur e lètersnan, ya kaba nos a kuminsá ku e palabranan komun. Dus e lo pasa razendsnel dor di dje. I mi por pasa, mi por papia den nòmber di e maestronan di Favi, den e kaso aki Ana Marie ku Meredith i tur esnan ku tabata tei ku a hasi un tremendo trabou durante añanan pa mustra ku e parti di inklushon i e parti ku e ta bai ta posibel. Dus nos ta un un team ku ta traha huntu unda ku nos ta hasi braille ku tende nos ta bai tur kaminda nos bai nos wak braille ainda poni. Pero e importansia di braille den nos edukashon segun mucha siegu ta asina importante ku awendia nos bukinan ta wòrdu gebrailleerd. Mucha ta sinta den klas su buki ta na braille e tin su. Tur hende, tur mucha den klas tin nan etui ku nan pen i potlood, ya e tin su braille machine ku esei ta su pen. E papel e special, anto e e e pre e no e pret, e ironia di bida ta ku ora ku nos tin un mucha ku tin un limitashon den klas, den kaso aki siego òf ku ta mira kasi nada, e klas kompleto ta bira konsiente i ta adaptá. Tur kier ta parti di su proseso. Tur ke yuda, tur ke wanta su man, tur ke bai kuné gym, tur ke tur kier yuda, tur ke sa braya tambe. Dus e e adaptashon ta bin tambe ku e mucha den klas. Por ehèmpel, nos ta bisa ay pika pero ta bisa den klas ku braya so. No, e mucha den klas tambe ta partisipá, e tambe ta kana rònt parti skrift. Tur e skrift di su klasgenotennan ta wòrdu gebrayeerd e nòmber. Dus e ta lesa e nòmber a i e sa unda nan ta sinta, e tambe ta parti, e tambe ta bai tira sushi afó, e tambe ta stùf bòrtje. Dus tur e e aspektonan ku ta normal den funshonamentu ta bai dor. Sierto adaptashon ta bin, pero den den práktika e mucha ta bai di eerste, tweede, derde. E tambe ta haya rapòrt, e tambe ta haya punto pa tur vak, inkluyendo skrijven. Bo ta bisa si, pero no ta skibi. Pero si e ta skibi braille ta su manera di skibi. Si e ta hasi hopi fout den braille, ya, e ora e skrijven, ya, jammer genoeg. Onvoldoende, e tin ku traha duru pa drech'é. Dus no ta asina ku pasobra ku tin un limitashon visual, nos di Favi tambe ta bisa no piká dunde tin tòg. No, dunde e mal sifra, lag'é sa ku e tin ku traha duru pa e tambe por excel. I nos ta kontento ku esei ta in place. Dus nos nos reglanan, e strukturanan den klas ta in place. I mi mi tin ku eigenlijk elogiá einan e e trabou duru no solamente ku Favi hasi, pero tambe e maestra e dedikashon i paso pashon pa ku esaki tuma lugá. So futuro no no mester ta un limitashon pa un persona ku tin limitashon di bista. Awo, bo a menshoná algu hopi importante, Sari, ku e ta pasa kasi outomátikamente den den hendenan ku ku no tin un tipo di kondishon òf limitashon. Tin hopi diskushon riba e tema aki. Si ya mi no sa si Sari nan ta volge, pero na na boso speech mi ta mi ta skucha ku si, ku ta e idea ku personanan ku Ku kualke tipo di limitashon òf kondishon nos mester tin piká pa nan òf ku e ta about ku bo mester duna nan manera free passes anto ku semper bo mester manera sirbi nan bo sa e idea di ku nan ta nan no ta kapabel anto esaki ta un un diskushon ku mi ta sinti mas i mas ku generashonnan awor aki ta ta biniendo dilanti ku no nan ta nan por partisipá igualmente den sosiedat, nan por kontribuí i, manera bo a menshoná, ora ta hasi algu bon e ta wòrdu elogiá i ora ta hasi algu ménos bon e ta wòrdu yamá na atenshon, right? I mi ta kere e ta un un kambio den perspektiva i den nos nos reakshon tambe riba ora ku nos ta skucha kosnan manera bijvoorbeeld un kondishon. Awor Dani, Mi ta bai puntra bo, no? Pasobra abo ta ervare como persona, right? Bo ta first person, bo ta ervare. Ora cu, por ta dificil, pero ora cu bo ta tene conversacionnan cu hende y y por ta nan ta bisa bo mane, ay bo sa Dani pica pa perde bo bista, of awor aki bo no por por ta bai haci locual cu bo a pensa bo ta bai haci den futuro, etcetera. Kiko ta bin den bo mente i kon por ta bo ta tuma e tempu, if you do, and if you don't that's also fine, pa por ta eduká nan riba e realidat ku e no ta un death sentence i ku e no kier men ku bida ta stòp òf kaba. Ok, e ta asina ki nan, ora mi mene tin hende ta hasi mene hopi biaha mi antes tanto mi ta ta hende ta mene mi tabata kier a bai cinema ku bo pero mi ta kere bo no ta wak anto e no ta esei wak ami mi ta skucha. Anto ora bo no ta wak, bo imaginashon ta kuminsá traha, dus bo ta imaginá mas kos. Anto mi ta bisa awokinan ku teknologia ta asina avansá, dus mi ta hasi WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram, Netflix, online banking, dus mi ta asina independiente di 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 mi ta ful mene lòs riba mi mes. E úniko mane yudansa ku ami lo mester ta transpòrt òf mane ora mi yega un lugá ku mi no konosé. Anto einan bo ta wak mane tin ora mi mi friendsnan of e hendenan ku ta hasi wan ta bisa ay mi ke sa e ta wak. Paso ya e ta asina manera normal ku ami mes a kustumá di tur loke mi ta hasi. Dus mi ya mi ta make up, mi ta bisti, mi ta bisti mi mes, mi ta hasi kas limpi, dus bo mi ta kushiná, dus tur kos mi por hasi independientemente. Anto antes dus ora hende ta mane mane bisa ku anto e ora mi a mustra nan mi a prove nan wrong ku no bo no mester tene duele si bo ta bai tene duele di mi bo no ta bai yuda mi pa yega niun kaminda bo mester kier di bo mes anto puntra kiko ta e nesesidat ku mi mester pa bo yuda mi esei no ke men ku ora bo wak mi para den un porta bo no mester bin seka mi ay no e mes ta yega esta un e mester yega no bo por djis a seka mi ey bo mester un ayudo. Si mi si mi mester e dje, mi ta mi ta avisá, pero si mi no mester e dje, mi por yega unda mi mester yega. Anto esei e mi ta kere e ta manera gewoon un switch den un den kada hende nan mente pasobra ku manera ami mi ta bisa e ta un e ta un challenge tambe pa un hende manera por ehèmpel si ami ke logra algu anto por ta e ta mustra algu ku no ta posibel anto e ora mester bai challenge e hende ku ta bai siña mi hasiel. Pa e laga mi haciel anto wak si nos ta logra anto mi por bisa bo cu esaki mi a logra masha hopi mes paso actualmente mi ta tumando cursus di massage dus mi ta duna massage tambe y mi no tin mi bista. Anto y nan bo ta wak no cu no ta solamente bo retain skills cu bo ta ta tin antes paso you have always been into makeup esey mi por corda. Yes. Pero. Bo nan ta bisa hasta mi a perfeccione dus mi ta mustra mas mihor. Pero bo ta developing new skills, anto atrobe mi ta kere ku si e no ta algo ku ta pasa serka di bo of bo no ervaria serka di bo, nos tin e tendensia di laga kosnan den hoki. Anto e no ta mi problema, e no ta mane, e no ta pasa rond di mi, dus mi no mester involve, mi no mester eduka mi mes, anto bai. Anto riba bo ta keda por ta ku hopi misconceptions i hopi pensamentonan te asta por ta negativo di situashonnan. Ku no ta ni klòp ku realidat. Sí, bo tin hende kuminsamentu ta asta puntra mi kon mi ta baña. Nan ta pensa ku kisas mi tin ku bai ku hende den baño, anto nan ta tene habon, nan ta hisa mi. No, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta útil, mi por hasi tur e kos riba mi mes. Dus, mi no tin mi bista, pero mi ta hasi tur kos meskos tur hende normal. Djis ku mi no ta wak, e ora mi ta biba un tiki mas organisá, mi tin mi kosnan mas na lugá. Mi ta bo ta biba mas ku disiplina, bo ta wak pa bo ta tin tur kos nètjes i bo ta logra. Mi ta kere si ami por logra, tin hopi hende mas tambe por logra. I e no ta bai solamente pa un persona ku tin un limitashon di bista, sino pa tur hende. Dus si bo biba ku disiplina i bo biba organisá, mi ta kere bo bida ta bai ta mas trankilo. I tambe ta bai nesesidat di kada persona. Pasobra Ya, ami por bisa bo kiko tur mi por hasi, kiko tur mi ta willing pa hasi, pero por ta tin un otro hende ku tin un limitashon ku ta bisa no, e no ta sinti ku esei ta pi. Pero tambe mi ta kere ku bo mester duna mas di bo mes. E no ta un persona ku ku un limitashon mes, so mi ta kere bo mes komo persona ku tin un bista ta pone un barera. Manera abo ta bisa, por ta bo ta wak un roller coaster, bisa hay no mi tin miedu di bai. I ami ta tene den dje pasobra mi ta wòrdu mi sa ki ta bai pasa. Dus e ta keda na kada persona kiko bo ta durf i kiko bo kier den bo bida pa bo hasi. Mi ta kere manera bo menshoná no e ta e ta about human nature i ken bo ta komo persona òf bo ta kis pa ta komo persona. E ta either bo ta kis pa manera bo ta bisa no biba den miedo òf buska solushonnan i Mi ta komprondé ku tin ora nos environment ta yuda nos yega na solushonnan i tin ora nos environment mes ta limitá nos. Sí. I mi ta kere ku lokual ta un ròl tambe so. Unda e inside the box ta bin ta pasobra nos tin e generashonnan a kambia no. No ta por nada nan ta papia di generation X i sa tur e generationsnan ku tin. Mi no sa den kua mi ta pero pero lokual pero. Pero e, por ehempel nos adultonan mayor, e e cuido y e guia p'e adulto mayor, anto ora pa papia adulto mayor nos ta papiando esnan di sesenta bay ariba of mihor dicho setenta bay ariba pasobra e edad a subi no. Entonces mi por haya un cliente cu ta 78 aña, ochenta aña bibito bibito, activo activo cu ainda ta willing pa siña. I mi por haya un ku tin ochenta aña i ta bisa, Ya, awo ki si mi a yega mi final, mi tin, mi djos falta muri. Dus e ta un mentality di di un de e persona ki a bin. Kua ta ta su kuminda ku el a haya ora ku den su tempu, kisas ora e ta ta mira un persona ku limitashon, por ta su promé impreshon òf vishon e tempu ei ta ta, Ai ta pika, si ami mester ta siego, ami lo ke. Mihó mi muri. E ta e vishon. Korekto. Pero si 40 aña despues bo ta haya un otro persona kisas por ta ami ku ora mi yega 80 ami lo bisa wak ku hende ku no ta mira ah mi tin ku bai laka mi tin ku ya mi tin ku pun tres sela bai favi kaba. Pasobra esei ta e e mi mentalitat di mi lo ta diferente. Korekto. I mentalidat ta kambia. Ku nos nos tin ku adaptá i i e ta e generashonnan tin ku bai adaptá i yega na un tipo di pensamentu. Anto e ta tuma su tempu i ta tuma su añanan. I esei ta keda e bottleneck i e strugglenan ku kada ratu tin un un kambio di opinion. riba e tema aki. Dos aña pasá nos a hasi un siman di inklushon vanuit Fundashon Autismo, anto nos a invitá Favi tambe. Entonces a tin studiantenan di International School entre otro i mai asina leuk paso ya mi konosé entre otro Meredith, pasobra nos tin komishon ku eseinan, anto nan a bin ku e gogglesnan por ehèmpel no i. Ora ku bo ta bo ta traha por ta den un werkgroep of algo así, mi no ta mak mi e tipo di aktividatnan aki, no. So ai hopi leuk ku for the first time mi ta mak mi ègt un aktividat wanneer ta mi mes ta un studiante òf mi ta na un feria òf algo i mi ta bai siña tokante Favi, no. I mi a haña asina leuk pasobra ègt e mood ku e e gogglesnan i aktividatnan ku e balloonsnan a krea ta ta un un mood leuk. Hopi biaha. Of si mi pensa no hopi biaha mi no sa con e ta awor, mi no ta den school awor, pero ora cu ami ta ta young anto nan ta papia riba topiconan asina semper ta ta hopi serio, anto mane un tiki eng te hasta bo sa, y awor aki bo sa nos a haci yen actividad y bo ta sinti manera hopeful, mane bo ta ma echt sali for di actividad y ta pensa cu mane. Locual cu por taba Chris ta pensa por ta un worst case scenario is not. Wanneer nos por have fun, bo sa, nos por hunga catch bala, even si nos bista no ta mane, bo sa, 100% of even si e ta mane fully gone, there are ways pa biba sin cu por ta nos ta nos ta conforma na e norm di kico eigenlijk un persona supuestamente normal ta. Anto mi ta asina contento cu mi a ervaar esaki y el a echt duna mi un gevoel hopi nice pa pensa cu tin muchanan cu ta creciendo ta mak mi e lezingnan aki di Favi y esey ta nan perspectiva cu ora cu nan ta wak un hende ciego nan ta pensa, ah, e tambe lo por mane full catch un bala, bo sa, e tambe lo por traha un puzzel. Anto Irina ta splika kon leu e aktividatnan ta bai, nan ta siña nan kose. I mean, tin hende ku tin nan bista 20 20 i ta hinka nan mes all the time. Dus bo sa, i nan bo ta wak ku one thing does not mean the other. Ku skillsnan no ta mará na na e e abilidatnan ku nos ta kere ku nan ta mará na djele. Bo ta wak hendenan ku por ehèmpel Ta surdo tambe cu cu ta siña baila dor di sinti e beat, por ehempel, te cu nan ta bira dunador di les di baila. Entonces, nos ta bibando den un un mundo hopi bunita unda cu bo ta wak e combinacion berdad di e generacion di antes cu por ta ta tin un otro perspectiva y e generacion nobo cu ta bin awo y ta bisa, you know what, not even the sky is the limit. Mane pa tur cos tin un solucion y mundo ta bay yendo dilanti cu esey. Manera Dani a menciona, e ta riba Instagram, e ta riba Facebook, e ta riba Messenger, e ta riba online banking, bo sa? Sí, e ta haña hasta message tin ora, con bo ta hacié? E ora mi di cu mi habri mi telefon, mi mane wak ey, así mi ta hacié. Anto mi ta haña funny, pasobra tur hende ta bini, anto e mas leuk ta cu des pa mi haci esaki mi telefon ta papia. Anto tin hende ta bin para banda di mi, anto mi ta pone mi screen full preto, anto nan ta pregunta, pero kiko telefon ta bisa? Ya amo acostuma asina hopi. Mi ta bisa wak hasta Siri ta kita mi cosnan secret. Claro, anto p'esei bo ta bo ta light about it. Anto cu esaki tambe mi kier a encurasha hende y mi tin cu bisa pa mi mes cu mi no ta as consistent cu mi ta cu nele, although mi a bisa e aña aki tambe mi ta bay traha un tiki mas riba djele. Aña pasa mi a focus hopi riba locual cu ta ta bijvoorbeeld captions. Dus echt traha riba yena e captionsnan y e descriptionsnan, right? Pasobra nos tambe por contribui na haci e e. experiencia pa personanan, bijvoorbeeld den e caso di un persona ciego of casi ciego, un persona cu no por scucha, mas enjoyable door cu nan tambe por participa. Label e cos ta mas mihor pa ora cu serie bay door di dje nos e por esele cu mas smaak pa nos. Correcto, right? Si, mi ta wak un movie, mi ta gusta wak Netflix. Anto si tambe ta algo cu awo ta masha in mes cu audio description. Yes. Dus e ta bay di details. Ora bo ta scucha cu mi ta bo ta mira imagina e con asina detayadamente bo ta mira uf hopi bon. Dus bo ta echt biba den e movie. Dus e ta e ta nice. Dus mi ta kere ya e ta e ta na cada keda na cada gusto di cada persona kico ta nan necesidad. Anto mi ta kere bo bo ta bisa the sky is the limit dus no limita bo mes. Dus duna bo mes chance pa conoce hende, pa conoce mundo, dus cu tur e tecnologia, us'el e bon, dus ami sa, ami ta mene, ami ta ready for everything. Awesome, awesome. Yes. Sari, tin algo cu por ta nos no a touch base riba dje y bo ta pensa ta hopi importante pa nos comparti? Osea, mi ta kere Dani a touch un poco caba tocante e e e bunita di e mundo di awendia ta cu casi tur cos ta a bira digital y a e e competencia ta ken tin el e mas accesibel. Dus toch si mi wak un Samsung, mi wak un iPhone, mi wak hasta Windows, mi wak tur e tipo di companianan cu ta den area di nos productividad ta purba di haciel accesibel. Awo esey no ke men cu e ta bay ta milagroso tampoco y cu tur cos lo por y claro cu ta bay tin challenges ta pero mi ta kere challenges nan ta positivo paso si nos soluciona tur cos awor aki anto e ora e generacion cu ta studiando awor aki of cu ta na Hulanda nan lo tin nada di haci. Correcto. Dus nos mester keda We cu can always challenges. make it better. Si, nos mester keda mester laga mester laga room for everybody tur hende mester por participa dus e e mundo di accesibilidad tecnologia ta hasi ku un persona ku limitashon visual ta por mas, pero e parti abilidat, manera ku Dani menshoná, ta keda tòg importante pa e parti di ta mobil. E un e echo di just kana di punto A pa punto B ku garoti. So esei tambe, ah no, mi kana garoti, garoti, Hesus, e ora ei sí, kla, siego mi ta. Pero i e garoti no ta simbolisá. E sieguedat, e eigenlijk e garoti ta un simbolo internashonal di independensia. E ta pa mustra ku dende mi no ta mira bon mas, pero ku mi garoti mi por navegá un poko mas mihó i abo ku ta wak mi por tene kuenta tambe ku dende e persona ei no ta mira. Ban kuida otro. Dus e focus ta ban kuida otro, ban tin poko mas kompashon ku otro. Ban ta un tiki habrí tambe den pensamentu, den posibilidatnan. Si hopi di nos klientenan, por ehèmpel, tin gana di traha, pasobra ya kaba komunidat òf mundu en general a bisa no, pero si bo ta siego òf bo falta un pia òf bo falta un orea òf bo falta kabei, e bo por traha. Handicap, sorry, arbeid ongeschikt. Esei ta e promé label ku nan ta bai duna bo, pasobra Nan ta mira Hesus e kinan nos ta wak un persona den laboral ku tin un limitashon ku ta bai kosta mi mas plaka i mas doló kabes. Pero nan no ta mira e produktividat ku un persona ku limitashon por trese pa bo kompania. E lo ta fiel, e lo e lo traha èkstra pasobra e lo duna mas di su mes pa e por ta mas funshonal ku ta posibel. E lo ta mas gradesido. Ku e e e e chèns ku bo a dun'é, e lo ta ei pa bo semper. Dus e lo por ta bo kara, e lo por semper e semper e lo papia bon di bo. Si tur si binti ta papiando malo di bo, e lo ta e úniko ku lo ta papiando bon di bo pa e oportunidat ku bo a dun'é. E lo tin mester èkstra tempu? Sí, pero pa un tempu, un rato so. Pasobra una bes ku el a kustumbrá, e ta meskos. El a bira meskos ku bo trabou a bira su di dos kas. Dus e einan nos ke yega, einan nos ke yega, einan tin hopi trabou pa hasi, e leinan tin ku kambia, no solamente pa Aruba pero mundialmente, e ta un challenge mundial. Dus no ta asina ku ah na Hulanda ta mihó, no, na Hulanda tambe ta pasa den e mesun situashon aki. Trayektonan laboral pa personanan ku limitashon visual bèrdat ta difísil. I tin konan ku nos tin ku bai tene den konsiderashon ku. kuné i pa duna tòg chèns na esun ku ta hóben òf esun ku ta kambia su mentalidat. Paso kòrda ku ba mester imaginá bo, ba pèrdè bo bista, ba kaba skol, ba kaba studia den unit di hospitalidat, horeca, hopi bon, ful den braille, bo a tende, bo ta ta best of in the class, pero ora bo ta kaba, bo haya tur bo elogio, ok, bo ta bai buska trabou, trabou ta bisa, ah no, great si, mi a tende di su storia, oh bo zuiver si, un mucha ku ciego a a a kaba di gradua komo hospitalidat, ah bo si mi ta ta tin e e e luga p'e, mi lo a duni, pero di mes rosea Bo no no ta tin luga, krea e luga. no tin luga, pero dos siman despues ta sali vakatura di yin posibilidatnan. Entonces e ora ei E no ban ta ku krea no tin, posibilidat, ban juist, adaptá tambe na juist. na trabou, ban ban mira kiko kiko ta lokual ta bo preokupashon, pasobra den mundu digital un persona siego, un hoben siego ku sa braille, no lo sa braille so, lo sa lo ta manera Type. Dani, tur kos lo ta digital, voice over, e lo e lo auto auxiliá su mes, tin appsnan ku ta yuda bo ke men e persona ei lo traha zuiver zuiver pa bo y kisas lo ta un add-on bo lo bin cu cona cu abo no ta mira pasobra corda ora cu bo no ta mira bo senses nan ta hopi mas halto pero bo ta sinti problemanan hopi mas trempan tambe dus bo ta como bisa bo por premire un poco mas den un otro manera. Dus i nan ta e kaminda ku nos ke bai yega. Un dia anto e no ta algu ku Favi so por hasi su so, e ta algu konhuntamente ku tur hende, komunidat den su kompleto tin ku bai habri su mente den pensa esei, meskos ku nan habri nan mente pa e persona ku limitashon den klas òf na skol. Nos tin hopi nos tin ku bai breite uit den e futuro. Dus pa nos krea kuponan òf situashonnan laboral. Pa un persona ku tin un limitashon, sea ta full time, mitá òf den ki forma ku por tin. Korekto, i i sa riba sa lokual ku bo ta bisa mi e no ta algu deskonosí den e bòbel di kualkier tipo di limitashon. Nos ta wak e e ta ègt algu ku ke ta bai bo ta bo ta papia ku hendenan i nan ta bisa bo, ah oke nos por manera hasi un fabor anto duna un trabou pero nos bai pag'el manera Mi ta falgasina. First of all, e no ta un fabor y pakico bo lo paga un hende cu ta haciendo equal work less pay? Mane, pasa e dus e ta e mentalidad manera bo ta bisa, e no ta cu no tin capacidad of cu no tin espacio of posicionnan, e ta cu nos, nos, mi ta bisa nos como comunidad por ta, ainda no tin e, e no ta wak e importancia of of no tin e energia pa crea e espacio cu ta safe y cu ta welcoming pa personanan cu diferente necesidadnan den nan lugar di trabou. Anto, manera bo menciona tin asina hopi added value, bo ta wak con e impacto positivo ta riba e otro muchanan den e klas, e ta bay haci esey pa bo workplace tambe. Na momento cu bo tin un persona cu tin diferente habilidadnan, cu tin diferente conocementonan, manera bijvoorbeeld e lenguahe di Braille, anto e ta den un environment unda tin coleganan, e ta un source of inspiration tambe. E ta un source unda cu e personanan rond tambe ta bay crece riba nan nivel di empatia, di concientisacion riba e importancia di cosnan. Cosnan simpel manera Dani a menciona, organisacion, bo ta bay, right? Tin ora mi ta kere, por ehempel, bo a bisa si tin un nesesidat ku ami ta un persona ku un limitashon, bo a bisa adaptá un lugá. Ora nan kaba di adapt'é, por ta pa abo tambe ku ta den e lugá i tambe ta bai sirbi. Dus bo sa no duna bo mes e chèns di, mene mi ta bisa, risibí un kambio òf aseptá un kambio. I mene mi semper ta bisa kambio tin ora por ta pa hopi bon, e ta dependé kon bo ta trese e kambio tambe padilanti. Mi ta kere i mi tin ku elogiá tambe pasobra bèrdat tin personanan ku limitashon visual den merkado laboral aktualmente, pero nos ke pa e grupo ei krese. Dus nos ta hopi gradesido na e kompanianan òf e personanan doño di trabou ku si a bisa tende e persona aki mi mester di dje, dus kualke posishon ke tin si e mester subi ta subi tambe. Dus nos tin nos tin good stories tambe na Aruba. Nos ta existi personanan ku limitashon dus kompletamente siegu ku ta traha oranan full time ku tin bon posishon. Nos ta nos ta nos tin personanan ku ta traha ku tin un manera di un. Wanneer wanneer di e hefe bira casi su tata. Ke men ku nos tin good stories. Nos tin true stories nan efo ku ta motiva bo i esei ta bira tambe motivashon no solo pa mente pa e e komunidat of e pa e hoben esun ku ta kaba skol esun ku ta ainda awor den klas sinta of kisas ta bayendo skol ku tin oportunidatnan pa mi tambe. Dus tin e tin e tin e mentalidad efo laboral cu si ami si ta open pero nos tin un long way to go paso nos ta biba den un periodo unda cu lastimamente nos ta den un generacion cu tin hopi conoce hopi limitacion no solamente visual pero auditivo dislexia autismo dus nos ta nos ta biba den un mundo cu tin su limitacion pero esaki no ke men cu nos no por funciona. Dus ban ban ta aware di esey cu e por toca abo tambe, e por toca si abo bisa mane bo bisa si ta pasa cerca di mi corazon da worde cune. Pero awe mañan bo por tin un nieto un nieta cu por bin cune anto yori con. Dus ban ta ban ta aware cu e por e ta sin e e e chens cu algo similar un limitacion por toca na porta di bo famia ta asina mas grandi cu antes. Dus ban ta aware, ban biba mas empátiko ku otro, ban motivá otro, ban kambia nos manera di pensa i ya, i kuida nos mes. Kuida, kuida nos mes konhuntamente. No egoista, no ta egoista, pero ban kuida nos mes konhuntamente, ban ta pa otro konhuntamente. Si mi por enkurashá por ta pa e kompanianan ku ta hasi esaki no den diferente forma ku ta ofresé oportunidatnan na diferente personanan ku diferente tipo di por ta limitashonnan i ku ta make it work mi kier ègt enkurashá nan. Mi sa ku tin ora bo sa bo sa ku bo ta hasi bon anto bo no ta wòri pa papia di djele i e no ta ku bo ta hasiel pa brag but maybe brag a little. Bo sa purba usa e momento ei pa mustra, hey, anos sí a logra crea un espacio inclusivo, esaki ta con nos a haciele, esaki ta beneficionan cu nos ta haya for di esaki. Nos tin e tendencia di mane wanta cosnan pa nos mes tin ora, pasobra bo no sa con hende bay reageer, of hende ta bay bisa bo, ya, bo mester, pakico bo ta mustra tur hende? Hacié, hacié uno, e ta bay ta. Un source of motivation pa por ta uno cu ta pensando e lo kier hacié pero e no ni sa unda pa cuminsa. Anto e tin un caminda, un hende pa puntra y con boso compania a haciele. Pero tambe e ta bay echt duna por ta manera bo a menciona e studiantenan na scol of e persona cu ta struggling pa haya trabou awor aki un sense of hope cu Epale, mas hende ta interesá den esaki i nan no tin bèrgwensa di mustra ku nan si ta hasi esaki i pa dia di mañan ami tambe por hasi uso di oportunidatnan aki. Dus mi lo definitely encourage e skolnan ku ta bo sa doing an awesome job in being inclusive, share it. Kon bo ta hasi el'e, bo sa kiko por ta e challenges, kon bo sa overcome e challengesnan aki, workplaces tambe, pero tambe lugánan soshal. Ta riba menshoná bijvoorbeeld baimentu di cinema, no? Ku ku por ta amistadnan ta pensa mi no sa kon pa hasi esei. Asta na cinema awe tin hoy en dia tin all description ke men e no ta moeilijk mas pa bai wak un cine. Dus again si bo ta un cine ku ta offer inclusive opportunities, experiences, share it pa hende sa unda nan por bai i asina hopefully bo ta enkurashá otro lugánan tambe pa partisipá na esaki tambe. Sí, awo kina mi ta wak manera ku nos ta menshoné, awe yin message ta drenta, mi ke bai wak sine ku bo. Pero esei ta nice, right? Sí, Esei ta claro. nice. I mi ta encourage hendenan efo pa Favi sa tin diferente tipo di actividadnan. Mi a sigui volunteer dos biaha pa locual cu ta e caminatanan. I e ta hopi leuk pasobra uno tin cliente di diferente edad i bo ta combersa the whole way through. I bo ta Ah, nos ta siña bai ku hopi muziek i tur kos. kos. Aha. Nos ta pone ambiente. Yes, i bo ta siña hopi kos in the in the process, right? Bo ta kombersá, nan ta konta bo hopi kos. Feinan tambe mi sa ku tin hende ku sa ègt kose bon, anto ami ta hari pasobra, I mean, mi por kose nèt pa mi mi por sali afó, pero no ku e ta un skill. Anto bo ta skucha kosnan ku otro hendenan por hasi i e ta ègt. Bo ta haña oportunidat pa humanize stories i experiences i bo ta bai bo kas i bo ta kòrda riba e persona ei su experiencia, kiko ta e kosnan ku ta bayendo bon i unda e ta sinti ku por mihó. Dus definitely sa risibi bo por hasi un invitashon na e personanan kon nan por get involved òf kon nan por siña mas tokante di FAVI i eigenlijk everything about bista. Sigur ku si. Nos nos di FAVI ta un fundashon, esaki ta nos aña di selebrashon, sinkuenta aña, i nos ke enkurashá tur e for ku kisas konosé un persona ku tin limitashon ku kisas ainda no a yega FAVI pa tuma kontakto ku nos. Mane manera ku Dani a bisa nos ta den un mundu di teknologia nos tambe por kontakta nos via Facebook, por kontakta nos via Instagram, nos tin nos WhatsApp ku ta available riba nos Facebook. Fundacion Arubano di Esnan Visualmente Incapacita. Bai like, esei ta nos Facebook nobo. Y y follow nos riba Instagram, wak kiko tur nos ta bezig kuné. Tuma contacto ku nos na nos oficina na 582 5222 of 582 5051. Pero drop by, hasi un bishita. No mester un afspraak directamente pa yega cerca nos. Nos centro ta habri di djaluna pa djabièrnè, di ocho or pa sinku or di atardi. Semper tin un di nos persona aanwezig kla pa duna bo e servisio i informashon ku bo mester. Pero tambe si bo ta un hende di foko ta bisa, Ami kier ta parti di FAVI, mi kier yuda, mi tambe kier bin kontribuí den un otro forma, mi tambe kier yuda engrandesé boso meta, bini, nos mester boluntario. Nos mester boluntarionan Vooral pa nos actividadnan durante dia cu ta riba djamars, riba djaranson y djaweps y hasta djabierna. Bini join nos, wak den ki forma bo lo por yuda nos y bo por contribui. Y na tur esnan cu ta yuda nos y sostene nos caba y semper a habri porta pa nos den un of otro forma, nos ta hopi agradecido cu e sosten aki, sea financiero, Sea den forma di un un ey bin mi luga bin bin anto join nos un rato bin participa y ta haci esaki den un forma gratuito e nos ta aprecia esaki masha hopi mes mi ta kere como persona of como hende bo no sa e grandeza of e gratitud cu bo ta haci e granito di arena cu bo ta pone ora cu bo ta mustra cu tende ami ta open y mi ta mi ta acepta y mi ta inclui. Nos ta na parti e no nos no ta un show. Nos no ta un circo cu ta cana rond ta nos ta yega cu no. Nos ta parti di e comunidad aki bin participa. Mi ta willing pa siña bo, mi ta willing pa duna, mi ta willing pa yuda den unda cu mi por. Nos ta hopi thankful pa esey. Nos ta spera cu den e cu Favi por ta e pa shen binti aña mas y cu nos nos storia y nos fundacion y esfuerzo di e añanan por sigui crece y bira mihor. Hopi danki pa esey Sari. By the way mi kier a haci un shout out pa mi sobrina Valentina cu awor aki ta haciendo su stage cu Sari. Anto a raiz di esey nos tin e episode aki. El a bisa mi Tanchi Caro ik ben nu bij Favi, ik vind het heel interessant, heb je tijd op je show? Anto nos a set up un afspraak, anto awor aki nos stay, dus mi kier a bisa un shout out pa Vale tambe y pa e muchanan yong cu ta reach out anto ta haña el'e un lugar interesante pa bay haci nan stage, mi ta kere ta very rewarding, so I encourage them too pa haci esey. Ok, hopi danki pa esey. Si, sigur nos ta hopi open pa stagiaire y mi por bisa, mi por bisa cu tur stagiaire cu a bin a keda y ainda ta yuda. Wow, I love it. Dani, anything cu bo kier cera cu Nelly cu bo ta pensa nos no bo bay sin laga e mensahe aki? Ok, mi ta bisa ora bo ta drumi, no drumi sin un soño, no lanta sin ta agradecido, cora riba bo norma, balor, respet, anto haci bon pa bon bin pa bo, anto ami ta na Favi caba, si abo falta djis yega. Peace out. Bye. Thank you so much. Mi kier a bisa boso danki un bia mas pa participa awe. Mi ta spera cu nos tur por a siña algo nobo awe. Ami sigur cu si. Mi ta hopi contento cu e gesprek cu nos ta tin awe y manera Sari a menciona, give them a follow riba Instagram, riba Facebook, volg nan actividadnan. Si bo tin oportunidad pa volunteer, do so. Mi por mi por bisa boso cu e ta echt un un ervaring hopi nice pa combersa cu diferente hendenan cu nan realidad ta diferente for di nos. Mas. alabes not too different. Dus e ta nice pa por tin e momentonan aki. Mi ke kòrda boso pa follow of course Sincerely Carolina, Cool FM, Zina Talks riba social media pa boso tambe stay up to date. Nos lo hasi un recap di e episode di awe tambe riba puntonan ku nos ta haña ta ta inspiring and everything. I kòrda ku si awor aki bo a kore subi auto i bo ta skuchando nos i bo ta pone wara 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 mi no a skucha, do not worries, bo por haña e episode aki bek di biaha riba Facebook di Cool FM. I tambe e YouTube di Cool FM i di Sincerely Carolina. I riba djamars bo lo por tinel riba bo favorite podcasting platforms pa esunnan ku ta gusta multitask anto djis kier skucha kiko nos a papia di djele. Alright, mi ta spera ku bo tin un bon weekend, kòrda ta safe, kòrda kuida boso mes durante full e temporada aki. I yes, have fun, be nice towards yourselves and others. Mi kier a bisa of course un danki na mi awesome sponsors cu ta haci e tipo di conversacionnan aki posibel pa nos por educa y motiva nos comunidad. I really really appreciate you. So danki na La Roche, danki na Pringles, danki na Total. Manera mi a menciona bay check out nan social media pages, nan tur tin awesome campaigns going on. So go check them out y I will personally see you again in a couple of weeks, pero Dulce ta bay tey next week y nos tin pre-recorded Interesting episode y when I say interesting, wak. Semper nos papia di carnival safety, nos ta pensa riba physical safety, sun safety, maybe even mane zonido safety, pero na trabao nos a cuminsa papia about food borne illnesses and diseases, anto mi colega ta ta mane, oh my gosh, nos tin cu papia about e cos ki pa carnaval, pasobra yen hende ta bay cu yen snacks y cuminda. Y por tanto nos no ta para keto riba whether or not nos ta haciendo esaki safe. So nos a record un really interesting episode riba esaki cu mi ta spera por yuda nos tur evita un dolor di bariga of dos durante temporada di carnaval. Alright, so I will see you soon and be nice, take care, make better choices. I appreciate you all. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about.